Ko hai e kau ki e katoa ngataane ai lami. Ko e kawinga ia e aho. O flumani ma maasi wafe ua ni ma. Ka kohono whahoko e malanga whawhetai o e tau hiwa ngo fluma hiwa o e korisi kokuini sāno te. Tanu pou e tau ta hiwa ua fluma ono ko e wafe ua ni maeni. Ko e tau e ni e hiwa ngo fluma hiwa e korisi kokuini sāno te. Malanga whawhetai ko ia e programa e aho. Ko e tahine kuini o feina o e otutonga. Kuini nana sipau. Ka koe parestenia e korisi tutuku. Mo e sea o e puante e korisi tutuku. O e korisi. Tuku ke u whahoko atu e hoko e tau ngā ue. I he pompongini. Ko e tempare tapu me korisi lolotonga. Ui ki he lotu. Whahoko pe ia he tahine kuini. Kuini nana sipau. Himi uranki, whangeau whitungo fuluma nima, o himi ves uranki ua mo e tolu, prinsesi Danaspau u Eriana tuku aho. Ko e lotu, whaiwhekau toke tā mere ana puloka, ko e taha ia kau pureako malo lo e korisi. Loto e eiki me korisi lolo tonga pia mo e taha kotoa u kau mai ki he maranga whawhetai o e pongpongini. Sa me ua fuluma fitu, e lau whetariaki, ka e mea tua ia Honourable Petunia Tupou, KC, ko e whamaulahi. Ko e whawhetai me korisi lolotonga, sa me te au hongfuru maa walu, vesi wahono ki he wahiwa, toke tā seini Tupou veihola kupu. Tau moe lami e whahoko atu e he korisi lolotonga, mei he tohia mātiu wahe watoru, vesi tau fitu ke tau hiwa, ko e korisi tutuku, ko e toke tā tankina moi moi stiin. Ko e hiwa nā ati o e senturi, mei he kau o tutuku e korisi. Mātiu wahe waua, vesu aki ke taha whā, ko Oliva Peti Pakireata, ko e matampure lahia e korisi. Ko e tuku hokuloto, mei he kau wifi, pea mo e kwaia e korisi. Ko e lotu whawhetai o e aho, mei he tata eki presteni o e sesi. Whaiwhekau toke tā te wita kola ia hawea. Himi hono wā, whangeau ni moko fuluma nima o himi. Vesuraki ua nima mo i fitu, ko vika sivoki mau mau ke he lotu wā tū. Ko e koristutuku ia e tau taha hiwa wha fitu. Whahoko ako e malanga me tahine kuini, kuini na spau. Himi tuku, himi nima ngeau hiunga fuluma ono e himi. Vesuraki wha mo e nima o ana maire a kau ola ko e koristutuku e ta hiwa ni mga furumawa. Keresi me tahine kuini, ko e eik mafi me korisi lolo tonga te a whaasiaki ai whasi whafonua. Ko e asenita ia mo e hoko e tau ngā ue koia ki he malanga whawhetai, lotu whawhetai. O e ausia he korisi kunsalo te, o na tau hiwango fulu mahiwa i he ahonia. Tonaki kono ho fulu manima, o maasi wafe wanima. O mea henia Lord Maafu, tau ma Lord Vaya moho eiki, ko e tahine prinsesi o feina tonga, prinsesi sano te mafire o pirore vutuita. Pepe ki a toke tā heneri tariai mo hata klotu. Ko e kau whauwhonga koia ngai whanua muri ki tonga. Pea mo e kau aahi, tau maa e kau wako tutuku, hono kotoa. Ko e ngai mātua tangi whanau, mo e kau mate aki. Ko e korisi kuinsalo te whawheta, tau ausia, ai aho whakoloa koini. Pepe ki pui tua e tau wakai ki he historia koini e whai whanonga mai. Ai korisi kuinsalo te, ona wausi ai honau aho i he aho ni. Ai koe ang mō mea i, koe korisi kuinsalo te, koe korisia ki he tau whanau whewhine. Pea oku whahingoa pe ki he wafa. O e la hono tolu o tonga kua tōtō whai mo wā kuinsalo te.
O foki e talanoa ia, ke ono fatu e historia e korisi, mei he tau tahavalu wono ono. Ko e tuanga koe ni ukiai e korisi he ahonu, kora tau ki he kautohi historia, ko e tuanga ia o e korisi kotupou. Pea whetukutuku rewa e korisi kotupou ia ki nā fualu, i he tau tahiva ua taha. Pea fotu rewa a e whakaukau ki hako anga ma e whanau whewhine. Le te whito pe a e korisi kotupou ia, ki he tau whanau tangata, mātua tangata, he kōnga koia. Pea lea i pe mo i whainga maari e. Lea i pe mo i whainga maari e ke si ako iai, pea mo e whanau whewhine he korisi kotupou. Ka koe tau pe wha, me tahavalu ono no, tahavalu fitu noa, ne whakaukau ai, e whaiwhekau toke tā semisi i kan moritoni. Ke whotu hako ke si ako iai, ai si ngahi ofefine, o e kau pou ko ia se si, pe mo e kau ngawe. Ko e tau mua pe ke ako i ke nau tolu ke nau hoko, ko ha si ngahi whae lelei, wa ngahi waifi lelei, mo e ako i. O e ngahi ilo te fito ki he mo ui. O e tahavalu fitu tolu. Ne mahino me iai ai fia mao ko ia ke mawahe wahe. Ai ako ki he hoi whawhine pia mo tangata. Tahavalu walu taharewa ne hoko atu ai. Ai whahoko ko ia hano ako i e whanau whewhine. Ko e taha hiwa ua taha, le hiki ai korisi kotupou ia ki he kinafuan, ke whaituko nui ko ia ai ako anga tahi tapu ka sea tautai. Ke malawa ai ako anga tangata, ki hoko atu ai na wako kau ai hono ngawe i o i kere, pia moha e ria glahian, mahino pe uto glahiano, ai ako tangata i he kuonga ko ia. Whatoa iange ne hoko le rei pea ko ia neongo ai mawaiwa ko ia sesi i he tau tahiwa ua taha. Ko e tahiwa ua no rewa, ne tau ataina i ako tangata ia ai korisi kotupou, o mawahe mo mawaiwa me i he korisi whewhine. Ike, ko e anga ia hono whahoko mai, o e whae whanonga ai korisi whewhine, korisi kokuinsano te mei he kuonga ko ia. O whanonga mai ai o kauatu i he programa ako ko ia, ki he tau whanau whewhine hono ako i, o e nima mea a, ko e lalanga, ko e niti, hono lalanga i e tau wala, o te he ki hono ngahio e ngatu, o whae whanonga mai ai. Ko e tunga ko ia wiai e korisi kunsano te he taimini. Ko mahino ai taimani e korisi, i he ngai whalagalaka e taimi, a ko ia e ngai silapa ko e pure angatonga, ka oku base, pe oku whatuunga e ngai silapa ko ia, ko e pui to a ko ia me silapa ko anu sila. O kawai pe mo e ngahi liliu ki he kehe, ki he ngahi programa ko he korisi, kawai e ako ki he keita, pe mo e anga taritari kakai, ko e ngahi ilo te fito, ki he ngāo e whakae nesi. Pea whanonga me ngai whanangalaka ki he korisi, kawai hono langa ko ia, o e ongo whare mahanga i he korisi, ai au iroa ko kuini halai waru mata aho, mo kuini nana spau. Me whaola ngā e ko ia, he tamatui tuka uono i he siulai honga fulu, wā whiua taha. Pea, kei taimi whaingata ai, hange mō mea i, kei kōnga ia e COVID-i, le ai mo ngā hia whālalahi i he taimi ko ia. Ka, koe tūnga i he whenga aki ai sesi, pure anga, ngahi tokoni mei muri, mo iwi mālohi, koe kau tutuku me korisi, kau nau kei manatu merie,
ke api ko kuin sano te katoa e ngahi whengawe aki ko ia le malawai ke langa ai mo whare mahanga o whahuafa pe i hongo tahine koini halawal mata aho mo koini nana spau ka koe ki pui tu a no pe a korisi pe a kātaki pe ka wakarutuku pe a moe Moutou koe nā kau mātea ki korisi si ngai kui, si ngai whae ka koe kau whiwhine koe tau toki mawahe mai eni me hono whamanatu koia e a whamamanahi e kakai whiwhine koe tau mai aku tuku pe a hono mahu inga ki hawhi aho pe taha koe tau ngahi o whiwhine he aho ni koe whae ki nau toru o e whanua i he kahau tau wakai ei ki he ngafa mahu inga whawhine ka koe api eni o nau pore ke kakato e teu o nau whahoko i ono namuai e tau whanau whiwhine ke nau hoko o haka kakai whiwhine a whalalaanga mo ngau e mateaki a si ngai whae lelei i he kahau hono ngau e pore anga ai siasi ke pehe ki o nau ngai whamiri ka koe ki pui tu apeia e tau lawe ki he historia koia e korisi. Koe ne awhio topo wono ko ne ha ere a e porokalama. Ka koe whatongia mawhatoki toki o e kātoanga koia e pongpongini ko e marangai o hiwanga furu mahiva e korisi ko kuin sano te ko e tahine kuin o feina o tonga kuin nanaspau ko e paresteni e koristutuku mo e sea o e poante koristutuku mea heni mo lo tuita lo tange wa nuka Tako yang ia tau whepopo waki. O hange ko ia koe whatongia mei he tau retio. O whepe ha api ako. O tatawa i pe a hano historia. Koe lano e api ako. Pako api ako he siasi. Pako api ako e pureanga. O popo kia i e tau retio. O e tau ngāwe. I ono namoai. O no tutu e mama ilo mo e poto. Te pehe ki he moui lo tohu tau kange i he ngahi ako e siasi. Ilo, moi poto, moi lau mario. Koe ongo ako tupu aene e siasi. Koris ko tupou ne tau e vai o hu he metapa taimani he mahina ko osi. Ki he kātoanga i ai aho e koris ko tupou. Koe aho ni i he mahinani koe aho ni koe korisko kuin sano te koe ongo ako tupu ai a siasi Eke oke ai e whamaro ki he ako anga whatonga e koe talu ne tau whai whanonga mai me he tau o sipe e he ngahi prokalama mo ka wako tutuku ka wako toku koe e korisi kuin sano te whamaro atu i o mau kei mea ngāwe aki e tau retio pepe ki hea koloro tonga ngahi proklama pea me hea koloro tonga o tau wha ewa mai ai ki he korisi kuin sano te whamaro atu i o mau whia mea ngāwe aki ai wau fit poini mai whai maa ta tau pehe tau retio pepe ki he tau pesi e Facebook a ki he ngāwe o e pongpongin. Kau foki pe mo e poupou ki he proklama e pongpongin. Koe ke ulawe i pe koha ako tutuku. Ai Miss Heilala wafe wafa wafe wanima. Rachel Guttenbaum. Ko kau mo ia i fia i he kau mai ki hono whamanatu e tau hiwanga fuma hiwa e korisi ko kuin sano te
Kau wakai peki he whafotunga e ngahi whae ka koe ako kau ako tutuku he pongpongin. Peu kei toe haki i konga tupenu lanu pulu he ngahi whare koloa pe kai. Ko ngā ua whoki e tau proklama. O ka hiri e maranga whawhetai. Ko e hoa ilo hoata o e aho. Keri kawaiko. Ko hoku e la koe, e te atu ai whakawhetai. Ko hoku e lohi mi koe, e te whai ho whakahikihiki. E mō whakawhetai ke sihova, he oku lele ia, he oku tolonga o tae ngata e ne alofa. Ki tau lotu, sihova, ko koe pēnā ki iai he kamata e kolis kuinsa alote. Ke hako i a whawhine. Ko koe pē o ke i heni mo ki mautoro. I e hiwa ngō furu maa hiwa tau. Ai ako anga. Ko e mau whakawhetai, whakahoi fua mo e tupā o kwhai ki a te koe pē. Ko e mau tamai mohu alo ofa. E mene. Walahimi kamata aki e tau malanga whakawhetai ki he pongpongini ko e whawhetu nima a himi ke tau hiwa.
Manue kalau ki mua o to tauhi he o tua. Nene whakauha mai, nene ngahi tapu aki. Tuku hifo hato, ka ate tala ke nau hapai hake. O to ka inga tamai whae me o tua kotoa pe. He whanua kena whaanga, he musia mo tawhala. He ata mo ato whale, e ne whai kotoa pē. Ho ta kofuna ane ngā ohi, ana eta me ato koni. O kuto me ilangi e, ai leleini foli pē. Tau atuni kotoa whakawheta I he maukoloa. Te tau whaikisi a ka inga hua noa ai e kina. Pea tau tui tene lava e tau ngahi whaingataa. O tau nofo fia fia tau moho tau monu ia. Mole mo behe ke tau lot. O toa maf. O mau frai ki a fiona. Ko tui ngahi kuonga. Pe faka leveleva ho pule ke kakai mo mea ko toa pe. I maamani, I langi, pe mololo fonua. O ai pule, ai malohi, he koe ao niu ai awhiona, I he mea kotoa pe.
e koko ia na ke whai e whakatupu. Isa, ko e aho o e mawava, ma mo e kātoanga, he ausia e he korisi ko Queen Salote, ai maka maire o e tau hiwa ngofulu mahiwa. Kana e makatu unga pe he mea e ta. Ko e tau hi mai, o e whakaatu. Ko ta e lau hia ai awhiona. Ka koe o tua whai ko mena nit motonga. Mau kau whakatahi e ahon. Ke hiki honge ia ke maalunga ta. Pa ke tuu ki mua koe e mau mo ui. I e koe ni mo e kaha u. O au ki hao toe haa ere mai. E kisi isu kalaisi. Ko mau mo ui anga. He kana e ta inga, e mau ta e hounga, pea mo e fusi mo omo e mau tō onga, mo e whakawhea ngai, i e ngahi ta, ko alu atu. E kisi hova, a whei tau lalo mai a whakamole mole, ai kovi e mau mahalo, ai lea, ai ngāu e moe ako, ka kua mau whakatupu, hamala, ke he kaha u, whakamore more ki mau tolu. Ka ke a whei tau lalo. O to e mala ko ia. Ka toi whai pe hako, ma ai lolo tonga. Ki whakamonu ia, ai whono ngā. Ko e to utangat, ko e to uwhewhine. Ke tu mau e nau whalala ke awhiona. Me te ange mua ai whalala tangata ai ako, kai whakafoki, ke whakalaka, i he whekumi ki e poto, o i he awhiona toko tahape. O mau amanaki lele ai, ke kātoanga, o e senituri o e korisi, ko e tō whewhine whakahonga ho o ofa. Tō whewhine whakahoi fua ki ho awhio. Me nau tuku pā, ke ngāwe ia tonga, ke mateu teo, ke kātoanga ta ane mo lami. O mau whakawheta i atu koe uhi, koe tamatu i, tupo ono, koe hau e whanua. Kamare more, ka koho pani, ke whai tāpu e kina, ke whakahoko ho whina ngalo. Mea whakamonu ia i pē ki tonga. He koe ni pe moe kahau. Tāpu aki mai e taine kui ni. Kuina naspau. He no ngai whatongia ko toa pē. I he whare o e hau. He lotu ka e maai ako. O mau kole. Ai mālohi. Moe mawhai. O lau maari e maa oni, ke whakahoko aki, ai tō e koloa, o e ahoni. Te tokoni mai mo, ki he teu, ka e maa e whanonga, o whai he tamasi, pirinis kalauni. Ka e maa ai fui lupe, o loto palasi. Tuku hai pē, ke nau hoko, ko kau mafi. O tu mak e nau whalala. I o awhio. Tā puak mai mua, ai hou eiki. Ka e maa e whale a matāpure. Tā puak mai, ai eiki Palestini, o siasi. Pai whekau te tā, koloa ia. Te vita koloa ia havea. Ka e maa ha whai whekau. E kau se e tuata. Ka e maa e kau whakawhi ko toa pē. O mau inasi e whainga maari e koloa e pongpong ko eni. A whaitau lala mua e awhiona. Ka ke tāpa i kina. Ai pure ako e koris Queen Salote. No kau tokoni. Ai whaiwhe kau. Ai si whanau ako. Ai nau tolu.
O nau popo makehe me koristutuku. Me koristutuku ko toa pe. O mau hufia makehe mau whanau ako. Ka vengai ai siasi. Ke hoko korisko ni ko teu a kau wha e rei mātong. Ka ia aho ni o whakakoloa e korisko in salo te mo ne polokala mako. A ngahi pou ko toa pe society. Pea mau whakawheta, mau tukoloria pa mau whamalo lahi atu ki o awhio. Taki mua ki mau tole whenga ngā ue o pongpongko e ni. O me mo aha mau tāpu aki. Ko koloa ia e taha. Ko e whio nāpe o ke whaino whoaki. O toa mafi. Tuke mau inasi. E tuku mua ke mau fia. Tuku mua ke mau amanaki le rei. O au ke kuanga whaka osko e ni. Ko mea pe ua. Pe ko e mau whaka mamahi. Ko e uhi ko e ta e malava. Ke whaka hoi fua ko ho awhio. Pe ko e hifo mai a lau maari e maa oni oni. Ke nehanga o we e whonua. Ke ma teu teu. Ko e aho pen ke whae e teu teu. Ke mo uita e ngata. Tāre a mo e lotu. Pe mo e hu, mo e kore, mo whae. E huafa peho alo. Ko sisu kalaisi. Koho mau eiki. Mo mau whaka mo ui. Amen. Ke tau Sāme mua I he wango fulu mā fitu o ngāhi Sāme, pea ke tau whea ia I he whaunga anga maheni. Ko si hova a hoku māma pea mo hoku whakamo ui. Teo mana wahe ki a hai. Ko si hova ai kolo o eku mo ui, ko hai teo te teki ki ai.
o fo'i mai hakonga kau, ko hoku loto e ikai mana wahe. Neongo e tuu ki a te au a e tau, na a mo ia teu falala pe. He tene fufu au I hono malu I he aho o e kowi. Tene ufi ufi I he toi toi anga o hono tēni ti. Koe maka tene hiki au ki ai. Whanongo eki ki hoku leo, I he eku tau tapa atu, pia ke ofa mai o tari au. Oua te ke fufu, ho fofonga me ia kita. Oua te ke tekei ho tamayo eki I he ita. Ko hoku toko ni ai awhiona I mua. Oua e tukuange au pea oua eri e kina. E hoku o tua whakamo ui anga. Huluhulu au I he hala e iki. Pea tataki au I he hala toka lele I. Te ria ai kakai o kutoka malumu mai. Kāne ta e oua e kutui, ke mamata ki he lelei o Sihova I he whonua o e mo ui. Nofo o sio ki he e whakato o toa. Tānaki ho loto hai, tānaki nofo o sio I he eki. Amen. Koe rake lea soni folofola. Oi malanga whaka e ke pongpong koen. E au sia e kolis kun salo te hono ta hive hiva malo. O ko maia e palo fita ko te vita I ene taha ni ngā same. Same te au mata havalu. Vesi wano I e wahiva. Same taha tahavalu vesi wano I e wahiva. Ai pe ono hiki. Ke monu ia si hau I he wafa si hova. Maltala monuat ka ki motolu I he whare o si hova. Ko si hova pe ai otua pea kone tuku ke hamai hamama. Ko hoku e la koe pe te wat e whakawheta. Ko hoku e lohimi koe pe te whai o whakahiki hiki. Mo whakawhetai kia Sihova, he kulele ia. He utolonga o tae ngata, ene alo o wha. Amen.
Koe kosiperi na e tohi e mātiu. Wahe ua ngofulu mātolu. Vesi tolu ngofulu māwhitu. Ki e tolu ngofulu māhiwa. Mātiu, wahe ua tolu. Vesi tolu fitu. Ki e tolu hiwa. Aselu salema. Aselu salema. Ai kolo o whakapoongi ai kaupalo fita. Motolongi ai kakai o kutala whekau ki ai. Hono tu o taha e kuloto ke tānaki ho o whānau. O hange koe tānaki he motu a moa. Hono whānganga o ona ki hono lalo kapakau. Kana e ikai te mauloto ki ai. Koeni kua motuhi atu kia te ki mautolu. Aho mau whare kua li aki. He o kua talatu. Hili e ni e ikai au pito te mauto e sio kia te au. Kai oua ke mau pehe, hoto ofa kia te ia o ku hoko mai i he huafa o e eiki. Amen. Toi tā tangina moi sti, koe ako tutuku. Ka koe hiwa whatatahan ia ka wako tutuku, ko risko koe nsalote.
Ai ka waru toko. O korisi koe sāno te koe mata purelahi o korisi. Ko te tau te whanongo ki ai, o ko haia i e kosperi, i ono toi e mātiu, o fulu mau e wahe, ai te kamatalau me uluaki o vesi, o tuku ki ono ngo fulu mawha. Mātiu wahe ua vesi uluaki ki e taha wha, ai au pehe anu whakalea. Pea tali e sisu, o ne toilea ki a teknau tolu, i a ngai whātātā o pehe. Ko tataua e pule anga o he wani, pea moa tangata, ko e tui. Aia na ne whai hata ane hono alo, pea ne whekau atu e ne kau tamayo eiki, ke uia e kakai kotoa, ko tala ki aia e katoa ngā. Kāna e kai te nau whihau. Pea ne toi whekau atu ha kau tamayo eiki kehe, o ne pehe. Whakahākia te nau tolu na e tāla, ko eni, ko osteu e ku pongpongi, ko tamate e ku whangapulu, mo e ku whangamanu tali eiki, pea kua na panga maali e kotoa pe, mo womi ki he taani. Kaka whawaiwa inga aki ia e ki nau tolu, o nau alu, ko e taha ki ene ngowe, ko e taha ki ene whaiwhakatau, pea ko e toi, na nau puke ene kau tamayo eiki, o nau pāu si mo tamate. Pea hou hawa ia e tui, o ne whekau atu e ne ngahi konga kau, o ne whakaauha e kau whakapōko ia, o tutu e nau kolo. Pea tok wholofola ia ki e ne kau tamayo eiki. Ko e taane kua teu, ka koki nau tolu na e tala ki ai, tāna e kai te nau tāu. Ko ia, mo wō ke ngai mangai hala. Pea ilonga haka kai te mou ilo ai, tala ke nau hau ki e katoa ngā. Pea alo atu e kau tamayo eiki ko ia ki e ngahi hala, o nau tānaki, ai kakai ko toa pēna nau ilo ki ai. Ai kovi, mo lelei whakatou osi. Pea nai mā opo e katoa ngā. Pea i e mea ai tui ke wakai ai kakai nei kei nā ngā, nā ne ilo ai ha tangata ko i kai te ne tui ha kofta ane. Pea ne wholofola ki ai. Siana, nei whewhe ho hu mai ki he ni. Tai te ke ai hao kofta ane. Pea ne mōlongoa. Pea whekau e tui ki e kau se wāniti. Hai hono wā e mono ni mā, o li ia ki e po uli o tua ā. Ko e potu ia, e toki hoko ai ai tangi, me whenga ai taki o e nifo. He oktoko lahi ai ui, ka e toko si ai whiri. Amen. Ko e hiwa, ko e tuku hokuloto, me he kāwiwhi mo e kwaia ai korisi. Kina ngoko e ha pule au fue a ke whai o whina ngaloia. E kina ngoko e ha pule au fue a ke whai o whina ngaloia. E kina ngoko e ha pule au fue a ke whai o whina ngaloia. E kina ngoko e ha
masibahe mea manakoa ke whaiawhina ngaloia. Ka pule mai ke utu e no masibahe mea manakoa ke whaiawhina ngaloia. Tau whai ai lot whawhitai, kui koe hiunga fulmahi wa tau, o e Koriska Gonzalo te tau lotu. E o tua ko tamai a he wani, mo e alo ko e huhui o mamani, mo e lau maare maoni o ni o hao mehe tamai mo e alo. Ai afi Fiona, maoni oni, molang lang. Ko tokotolo ai afi Fiona ka koe o tua beta. Alo ofa mai ged ki mau tolu. Koe kawang halau kausia. O mau te fua i ho sai one. Ki higa i whilau fuafita. Koe ko hoka hima fulmahi wata. O Koriska Gonzalo te. Ta koe a honi ai be. O mafua e ata. O i senturi o e Korisi. Ko hake uta e moana. Ko tātā pate hakura mo i nei whi whakatap. Ko maheni e le vai atani mo i tani ni ap ko mamaloa. He whalau e lotu mo i ako. Ko o whakatoa beia, ko whakaola he a Fiona. Tau he whatongia, ko whai e tupou, mo i whonua, ai lotu, ta mo i kāinga, kotoa pe. Aho ne o mau hiwa, mau me, he tau o e a Fiona, ko mau lawe i hono nau. Me moni bea whakatalu ko Gloria ki lang tau pot. Whakawhita he koloane e whanua me lotu. E Koriska Gonzalo te. Koe mokoi o e whare o tupou mi he kamatanga. Whakawhita o ke i puke hono tūnga koe maka lau i konga. Ko Sisu Kraisi. Ka tā mai ho pangai o tua ka e whakatu tātua e whatungia o i hiwanga fulmahiwa mo i heng koula o e senturi. Mo rau manu o whakaranganga e ne a whio King Tupawono. Te au mea he ni hono whare moha moi of. Taine princesi Salo de Mafleo pilo le tuit. Ai hoi no pere o e whanua, ha mata pure. Pare mea e mo e pureanga mo e kabinet, kau whafuanga ngahi pureanga mori, ha takilot. Ka mai ngahi tōu wako ko tōpe, ko whakakolo ake ai Koriska Gonzalo te. Mau he ni ke hapai atu ai whakawhitai, malo, whakawhita.
ai ke hoi fua e a Fiona ke mai moa koe ni ne hiki pe ai ako pe a whai e ki nā fuaru mo toroa kai whakaiwia e a Fiona ke whai pe tau hi koloa ke api ko kuin salo te whakawhiao ki mara e kula ki tau laki anga e o hifo mo hak ke i tōpe o whai e whanungia na e whatu uia ki ai ki iai hamanu ia anga o hafa whine ke nau ina se māma mo ako ne mōmua manu ia e bea hātangata o whai mai i ngahi tau tangata me ngahi tau ako kau pure ako, kau whai ako me ngahi tau ako pe hon mau un mai be tua tari e mau whilau rau ka kuia tō whatungia ki kai hoa mo whinangaro whakatop tapu i ki mautolu he te ue senturi ka ke ngauhi e kātoanga mo e lami he tau koe ni ko kātoanga whakawhiwhia ke mau hōgia e me loto whakatomara ke mau ai e teunga kātoanga koe hau mo e maone oni ka ke āwhei taurara e a Fiona o whakatapui mai ai whelaulau ko hiki i taine prinsesi nana spau e reana tua ka mai ngahi hiwa e ngahi wholofora mo e ngahi antema ko mau whanonga tawange tau mo e lami e whaifatungi au mau whai e whakamunuia e kōnga koeni ka mai tau wako e hiwanga fulu mahiwa e hoko mai e ke i tūko e otu mama e otu freni te ke manu anga be mo hako hafa fine ke langa i ho mau funua be langa i ho pureanga i ho mau lotlotonga e sino me ke hoko tahu yako mau fai ko marapa ke mui ta ngata ke finangal ofa e a Fiona ke folofora ko kumun i loto he tahine ko ni whakakakato ki ai ai mau whakawhitai mo mau whatungia i huawhai a Fiona ko Jesus Christ ko alo ka ko mau whakamuui. Amen. O whara himi te tau toi hiwahi. O whangeau ni mga fulmani ma. Mo kātaki. O me hake te tau toi hiwahi. E sisu o kua wakai. Ho ofa iau. O e toki ofa ne fugani. Tai lava ke mbalau. O e uhipe. O au. Ofana, ne fat, me pau. O tuku hotu ungana, masani ame pau. Koe
koe hui pe o au. Tapu moe whare tapu o tua. O kwhai ki ai whakawhetai, whakahoi fua moe tuku pā. Ai korisko kuin salo te moe kau taha ako tutuku, pia moe siasi. Tapu moe ni awhio, tupo uono koe tui o tonga. Tapu mo prinsesi salo te, mawhire o piloreo, moe hou ei koe whanua. Tapu moe ei paremia, moe kau minista o pureanga. Tapu moe kau whakawhawhonga o ngahi pureanga, muri i tongani. Tapu moe tangata i Palestini, kau whaiwhekau, moe kau whakahawhi ono kotoa. Pea tapu moe kau korismua, korismui, moe koris lolotonga. Kai umaa e kau whiwhine o nau tokoni, i e malanga whakawhetai o e aho. Kai tāri hoku koloa ki e hipango fulu māhiwa ta o korisko kuin sālote. Ko e toe pē ai tau e taha.
pe a'u ai unga whewhine ki tepi, ko senturi e wanoa wano. Tuku moa ke whai ha whakatau kei ke ka inga muri o kunau I heni mo ki tau tolo. I take this opportunity to extend a very warm welcome to the heads of diplomatic missions and special guests to this service to celebrate and mark the 99th anniversary of Queen Charlotte College. This is a very significant event for the church, the college, and the Old Girls Association. Our service this morning focuses on the parable of the wedding banquet, Matthew chapter 22, verses 11 and 12. Jesus said, "The kingdom of heaven is like a king who prepared a wedding banquet for his son. He sent his servants to those who had been invited for the banquet, but they refused to come. Everyone had an excuse. Then the wedding invitation is extended to anyone and everyone, total strangers, both good and bad. But when the king came to see the guests, he noticed a man who was not wearing wedding clothes. He asked, 'How did you get in here without wearing wedding clothes, friend?' The man was speechless. Why is the parable of the wedding banquet important? First and foremost, the parable reminds us of God's plan. It reminds us of the fact that he began with the Jews and later, because of their unresponsiveness to him, he turned to the Gentiles. We, Gentiles, became the beneficiaries of covenant mercy after Israel said no to Jesus Christ, the Messiah. So it wasn't enough to be invited or to be a Gentile. You were still required to have the right clothing. That is the robe of righteousness given by the blood of Jesus. This clothing comes when you transfer your trust to what Jesus did for you on the cross and say, "I have no hope of getting to heaven but by the blood of Jesus. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness." Koe vesi malanga o to o ia me kosperi I no tohi e Matthew. Bahe oua vesta hawa. Pe ia mea mai atu I ke bakai a kakai na I keinanga. Na ne ilo ai ha tangata o I kai te netui ha kofta ane. Pe ane folofola ki ai. Siana, na e whewhe o hu mai hen ta e teke ai ha kofta ane. Pe ane mo longoa. Koe kawenga, ko hai e kau ke kātoanga ta ane ai lami. O tau whawhetai ke otua. Koe aho whaka ofa kune o mai ngoris Queen Charlotte. Tāko e hibango fulu mahiwa. Na e whakalotoa ai siasi ua ngai tamai. Ke whakahu ai whanau whewhine ke ako. Na e ako e peki nau toru ke tauhi api. Ke hoko koe ngā whaelele. Ke tauhi whamiri whakatuhotuha.
mo tufu farere. Ko tau hiva mo fulu mahiva. O tau wakai ki a whawhine. Pea moe ngahi mo unga o hafonua. O talai pe o whewhe ai tūkunga e kakai e whanua koia. Pea ka pau te tau wakai ki ai. Ki he whamiri. Ko ngahi whamiri toko lai. Ko whawhine i api. Whewhe loto. Ko a ua whawhine. Ke ngahi tukunga ma o lunga i he loto. I he ako ko ngahi mala e keheke. Ko a usia e whawhine. I he pule anga. Ko a ua whawhine. Ke taki. Ko minista. I he sipoti. Mo ngahi whakawhiawhia. O tatau pe tongani pe mo otu muri. A asi a whawhine o na wikuna e mala e koeni. I e bisnisi o pia i a whawhine. Pea i he whai o ngongo o pia i a whawhine. Ko tu unga ia o tau iai i he hiva ngofuru maa hiva tau. Ko tau teu atu eni ki he senturi o korisi e tau kahau. Pea o ia i e kawenga ngā awe ki ai. Ai korisi mo e korisi tutuku. Ko e whakawhetai, whakahoifua mo e tuku pā. Pea ko ia o tonga mai ai e tau vesi ke whaine ai e malanga. Ko e tala noa ko e ni ia mātiu wahe uua. Besi ulaki ke tawha. Ko e tala noa whakatātā na e whai e sisu. Whekau aki mo e whaunga e lava hataha o huu ke pureanga o e otua. Kanani e whai e tala noa ko e huu ki he pureanga o e otua o tatau ia mo e teu e tui a kātoanga ta ani ono alo. Pea mau e kātoanga, pea tala kia ki nau tōna e whai kia e whakaafi. Kana e kai te nau lava mai. He nā nau fuu whe mau e kina. He alu ke ne ngowe. Pea taha ke whai whakatau. Nai houhawai ai tui. Pea ne whekau ke whakaafi i mai ha taha pe. Ke he ke whono e ne kātoanga. Kai wakai ai tui, o piai e tangata, o ikai hano kofu kātoanga. Pea houhau ai tui o ne tala ke ne kau se vāniti. Ke hai hono ni mā moe wa e, o li ke wheitu, o e tangi, o e whengai itaki, o e nifo. O tau teu kātoanga. Ngahi kātoanga keke. Ka koe tumu o kātoanga i māmani. Koe toi haere mai ai eki o ame ne kakai. Ta koe ia o whe o mai e pongpongi. E whakamanatu kia ki tau tolu o tonga. Na iai e tau moa. Na e whai konani te ai e tui. Na iai e uhinga, na ne tuku ai e whanua ki lai. E nofo langi o no kakai. E nofo langi a tonga. E hoko mai a toi haere mai a eke. O anu koto a tonga ki langi. Te koia o mai ai ke whakamanatu ki tonga. Ne ongo e ngahi kātoanga. A hono whaka ofa mo hono lahi. Ka koe kātoanga e ni uwhai ki ai. Ai lau. Koe kātoanga.
e toi foki mai ai asisu o ame ni kakai. Pea koe au whai ai e whakamamafa he ahoni. Koe uhi he tau hange e pe ki tau tolu koe kau whakaafi koe ni na e ui. Kai ke nau fie hao ki nau tolu. Nau fe mo e kina ki nau tolu. Kai ke nau lama mai nau tolu ke kātua. Ka koe malanga koe pongpongini koe whakamanatu atu. Koe hao ke kātua ngā o iai ono teua. Pea koe me aia nei, ha mahino i he wakai ai tui ki he whakaafi koe ni. Nei kai ke ano teua ona. Pea nai tūtu uni ke to'o ia he kātua ngā o aweia ki he poto o iai e tangi mo e whenga ina take o nifu. Koe poto whakapokuri au pito. Koe ai, koe hālewa mea ke tau ma teu ai. Koe hae teua e tui ke teua e kātua ngā. O kuhingai ai whakamanatu mai, o talanoa whakatātā koe ni. Ko ki tau tolu ia he ahoni, o kuhinga mai ki ai. Hange nai ngāri koe whakaafe atu i, ki ha taha pe o wheha o ke taani, hono alo. Kai mahino he talanoa, tā ko pau ke mau kofu kātoanga ki nau tau te nau hau. Koe tohi whakahaa wahe tā iwa vesi fitu ke iwa o pehe. Tau fia mo hākai lang tau. Io, te tau tuku ai koloria kia te ia, he kua hokosia e taane ai lami. Pea ko hono waifi, ko osi hono teu. Pea na e tuku kia te ia ke ne kofu aki ai rineni mau inga na e ngingila mo maa. He koe rineni mau inga koe ia, koe ngahi maa oni oi kakai lotu. Pea ne pehe kia te au, tohi, mo nu ia ka koki nau tolu ko tala kia ai kātoanga taane ai lami. Pea ne pehe foki kia te au. Koe ngahi leani, koe ngahi folofola mo oni ai otua. Ko ki nau tolu ia ko whakaafe i ke kātoanga taane ai lami. Pea whakamatalai ai teunga kātoanga. Koe ngahi kofu oi maa oni, he ngahi whaunga koe ni. Nā nau os whakatomala, he taimi, ne nau whanongo ai ki he ongongo lelei o sisu kalaisi, na e hau ki maamani ki whakamore ai angahala e tangata, pea lava o mo oi. Koe whanau i ou ke hoko koe foha pe o whiwhine oi otua. Kaka ilonga ki nau tolu na e mauia, na ni whakamawhai i ki nau tolu ke hoko koe whanau ai otua. Io, a ki nau tolu o tuipi ki tai ki hono huafa. Koe whanau wohi kita ai otua. Pea te hiki o whanongo ke otua koe tamai, i he ohi o kwhai e wholofola mo i lau maari e maa oni. Koe ohi, koe te nofo mau, hange koe talanoa a sisu ki he vaine mo onia. Koe nofo mau, pea fualahi. Koe ohi koe ni o kwhai e wholofola mo i lau maari e maa oni. Pea koe fua, e tatau mo i fua o i lau maari e maa oni, he tohi karetia wahe ni maa vesu oua. Ka koe fua o i lau maari e, koe ofa, koe fia, koe merino, koe anga moko, koe anga ofa, koe anga tonu, koe anga falala, koe anga kātaki, koe anga whakamau, koe ikai pē kua fua, he kakano, he koe foi mai ukina ia, ikai lava, ke nofu mau ia sisu. Koe fua lewa koe ni ukuhinga ki ai kofu kātoanga. Koe lotu ai maa oni, o kune tui ke kātoanga taane ai lami. Koe taha ko mate ki hono kakano, pea koe whai ki hono loto, kai whakaaongo whakaaho.
kia sisu. Pia whai atu ai anga kia. Kiai, pia maheni, pia moe lau maari e maoni. Aia nai whekau mai e sisu ke tokoni ke te tau tolu, ke tau lava o nofo mauai. Ok fau mai he tau lau e ne folofola, pia tau kore ke ono lau maari e maoni, ke tataki mo whakaivia ke tau tolu, ke tau mo ui whakaongo, pia tau wiku ke mo ui maoni, pe koe talango fua, ke ngahi whekau ai otua. Koe whono he lau maari e maoni, pe koe baptaiso he lau maari e maoni, koe whou ngai ana e wharei e si isu ke whai he ni kau wako. Ka e lava ke nau mauiwi o whakahoko ai whinangalo e otua, na e haere mai a si isu ke a koi ki ai a mamani. Ngā ue wahe uraki veswalu. Ka te mō mau peha malo, o ka hifo e lau maari e maoni ke te mōtonu. Pea te mō hoko ko e kau whakamooni, o i kai i Jerusalema pe, ka i siutea katoa mo Samaria, io o au ke ngata anga o mamani. Neongo e ne ngahi lahi a ngahi stepu e fōwai, ka oku malava noa he te mau me lau maari e maoni, mo e folofola ai otua. Ko ia ko kinau tolu o whakaafe ke katoanga ai lami, ko kinau tolu o kinau osi ma o kofu katoanga, o hange ko ia ko lawe ki ai. O mau amanaki ke whai a katoanga e Centurio Corisco Queensalote e tau kahau. O mau fie whakahoko, e ngahi ngā ue mo e ngahi whatongia ke whakapapau e whai e katoanga Centuri, te mau whakawhetai ke ngahi ngā ue ko lava ke langa hake a apiako, ke whakapapau i o whakahoi fua ke otua, ai langa ko whai. Pea pehe foki, moha mau tuku pā, e hoko atu, ai ngahi langa ako he korisi. Aki e mau whenga ke inasi he mawhai, mo i iwi o otua i hono lau maari. Ke lava o ikuna, e ngahi whatongia o taini, kai oa e fuwhe mo ikina, pea i kai au sia, ai kau ke katoanga ta ane ai lami. Koe mo uita e ngata, e lava pe ke tau kau kotoa. He koe uhinga ia nei hawai a sisu ki mamani. Tau kamata whakaongo, mo tuku atu e whemo ikina, ka tau whiohi mo ia, pea whai, e ia ho tau whakamaa oni, pea tau kau kotoa, ke ta ane alami. Amen. Ko sutu ko tahi wani mawa, mo himi tuku. Ko whara himi, tuku o e maranga whakaeiki, mo whakarau maari e, o e pongi ni. Ko e nima nge au, hiva ono. Nima, hiva ono. O kataki behaki ke tau hiva. Sisu wa feita ola loe, si o kau pili kimi heni. Ko mau kapi teni koe, he kumi a e whanua lelei. Ake mai a o na mau, kai o wa pe ke whakau. Amen.
aku mamao. Olahi ai a pengai. Ongongo fua mau kakano. He ngahi mari e o mamani. Taluai e maula taheni. O puri ai fonua lelei. Ke tau tau whai ho mau wei. Tuku ke mau o ngoi mau. Ai mana he whanua lelei. Ai ranga e mau whakaamu. Awhi te wau. Awhi te wau. Keresi a eiko si isu kalaisi, moi ofa e otua, moi whiauhi a lau maari e maa oni, ke tek tau tolu kotoa pe ia o tae ngata. Amen. Ah
Kawinga maranga aho. Ko hai e kau ki he katoanga taane ai lami. Malanga koini nanaspang utu aho. Prestenia o e koristutuku. Sea poante koristutuku ka koe ako tutuku. O ako anga koin sao te koe kuini o feina o e otutonga. Ha erea e programa o malanga whawhetai o e tau hiwanga fumahiwa korisko koin sāno te hele a fio tamatui tupo ono mea heni pia poe tahi ne princesi sāno te mawhire o piro rev tuita o Lord Vaya Lord Mafu moho eiki pia pehe ki he kau whawhufonga o e ngahi whanua o tō poreanga pia mo e eik paremia tonga o no po toeta a sa ke warueke mo e haue ki poreanga pepe he ki he kau wawau o e koristotuku pia mo e koristolo tonga pepe he ki ngahi tō wako ki muini mai a si ngahi whamiri ko e programa e honi te mpare tapu me koristolo tonga ui ki he lotu tahi ne kuini naspau hivi uraki ne mea e princesi naspau ariana tu aho o e lotu, whai whekao toke tā mire ana puloka, pure ako mālo lo e korisi, ka koe ako tutuku. Loto e eiki, me korisi lora tonga, ko e sāme ua fitu, ono polo petunia tupou, ko e whamaurahi, ka koe ako tutuku. Hoko ake whawhetai, me korisi lora tonga, sāme te au taha walu, toke tā seini tupou vei hola kupu, ko e ako tutuku. Tāo moe lami, me korisi lora tonga, Mati ua tolu vesto fitu ke tau hiwa toke tā tankina moi moistin koe ako tutuku. Koe hiwa whatahataha e ka ako tutuku nā te senturi. Mati ua he ua ne lau ia o riva peti pakreata ko mata purela he korisi. Koe tuku hokuloto me he ka wifi mo e kwaia ai ako. Lotu whawhetai e aho presidenti e sesi whawhekau toke tā te wita koloa ia hawea. Hi mi honoa, vika si woki mau ke lotu lātu, koe koristutuku, o e tau tahi wa whawhitu. Pia beki he malanga me tahi ne kuini himi tuku, ana maire ka uola, koe ako tutuku e tau wako tahi wani maua. Whao he tahi ne kuini ai keresi. Pia whao sea ke eik mafi mo e whaswa whanua. I he taimini, oku iai e tara tutuni o e hoko koia e tau ngā ue aho pia po e pure ako lorotonga whai whekau sela la taila kepa o e hoko koia e tau ngā ue aia ko e hoa ilo hoa tā o amanaki ke tau hoko atu ki hai ko iai ue whamaro he ni ki he kau wako tutuku wako lorotonga tau whanonga mai me wau fitpoini mai whaema mo whamafula he tau Facebooka Broadcom FM Broadcasting o ao mai ko ia ki he ahoni mo malanga whawhetai me whairot senturi saione whanawange ne au taklere au te whaoa ki roto whare kotoa o tu motu ngai whanau kau ngāpi me kau wako tutuku tokola hei moni me ngai whanau muri mo taitani mahena te tau hoko atu ki hoa ilo hoa tā whawhonga te kau ngāwe me he whairot senturi I he tau whai tā Facebooka mo ra whotutua te ata whatarevu tuifua pepe me he tau ongo mea whai tā pita tā ka fua te mo aripata ki sina ko hono whaongo atu e tau programa pe mo no tuku atu koia I here tio ko e ensinia me sa ke whamokioa toko taha whaha atu kau konongata tau tau whitauraki ke konga hono wa o e programa ilo hoa tā me mara e maa maloa malo
there is another tent in the field if you would like a more informal gathering. Your Honourable Prime Minister, please don't run away. We really, really need you to be around. And thank you, Mele, for allowing us to use the President's home. Thank you, Taliai, and all the church ministers. Mahalo au pito, whakawhei a tupo, kau maai, kau whaiapo, ke mulama mai, o whakawhei.